shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara ai Christmas shata rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni December shata 15 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata Kala ta, rum 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hpe madat hkam la lu nna, de a hpang e, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lam hpang wa na ga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 21, kaji 23 kaw na 27 hta na rai nga ai. Dai hpang Yesu gaw nawku Htingnu de shang nna sharin nga yang, jau kaba ni hte salang hpawng kaw lawm ai ni shi kaw sit sa nna, hpa ahkang aya hte nang dai amu ni hpe galaw nga n ta? Bai, nang hpe kadai e ahkaw ahkang jaw a ta? Ngu san ma ai. Yesu shanhte hpe, ngai mung nanhte hpe ga san langai mi san na, nanhte ngai hpe mahtai jaw lu ai rai yang, ngai mung hpa ahkang hte ndai amu ni hpe galaw ai lam nanhte hpe tsun dan na we ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jajum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Yesu a daru magam ahkaw ahkang hpe n hkap la ma ai lam na lu ga ai. Ndai Chyum laika hta, hkinjawng agyi ni hte Chyum laika sara ni hta e grai nan shai taw nga ma ai. Myu sha n bung ai myihtoi hkinjawng ni rai tim, Madu Yesu du sa na hpe shaning law law kaw nna tau nau mu mada hkap la lu ma ai re. Rai tim, dai hkinjawng agyi ni hte Chyum laika sara ni gaw Madu Yesu hpe mu lu na ahkaw ahkang nga ti pyi, Madu Yesu hpe n mu lu ma ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw Madu Yesu hpe hkye la Madu re ngu ai hpe n hkap la ma ai. Dai majaw, Madu Yesu a galaw sa lu ai lam, ahkaw ahkang ni hpe n tsen ma ai majaw rai nga ai. Madu Yesu gaw kadai wa re ngu ai hpe mung n chye ma ai. N kam ai myi hte Madu Yesu hpe yu azi nga ma ai. Shanhte ni gaw hpa lam ni hpe mung mungkan a ningmu hku na sha yu mada dawdan chye ai majaw mung re. Madu Yesu gaw shanhte san da ai ga san hpe htai da ai mahtai hpe yu dat ai hte, shanhte gaw Karai Kasang a myi man hpe n yu ai, masha myi man hpe sha yu mada ma ai, jaw kaja ai lam hpe mu mada lu na matu, shanhte a myi ningmu ni myi di pat taw nga ma ai. Dai majaw, anhte a prat hta e mung, Karai Kasang kaw na chyeju ni hpe hti sumru yu let, chyeju dum chye na, grai nan ra nga ga ai. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Catholic Social Teaching ngu ai ga baw npu hta e, Justice tara rap ra lam ngu ai ga baw hpe karang kachyan mat wa na nngai. Tara rap ra lam ngu ai gaw, kaga masha ni hpe jaw ging ai hpe jaw ai lam re. Karai Kasang hte htingbu wa hpe jaw ging ai hpe tutnawng, ngang kang ai myit masin hte jaw mayu ai kaja ai akyang lailen langai mi rai nga ai, nga nna, Catechism of Catholic Church, Catholic nawku hpung a tara laika buk 1807 hta ka da nga ai. Ntsa lam tara rap ra lam hpe yu ga nga yang, tara rap ra ai ngu ai gaw, Karai Kasang hte masha, Karai Kasang hpan da ai ni hte tengman ai hku hku hkau ai lam hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai hku hkau lam ni hta na, langai mi hten za mat ai shaloi, n tara ai lam byin pru wa nga ai. Kaning zawn re ai hku hkau lam, kanawn mazum lam re ai kun? Langai, Karai Kasang hpe, na a Madu Karai Kasang hpe, na a myit masin wenyi mahkra, na a n-gun atsam mahkra hte tsawra u, lahkawng, masha hpe, shinggyim masha shagu hpe, la num ma n ginhka ai, manaw manang hpyen n ginhka ai, tinang hkum langai zawn tsawra nna, matsan mayan ni, yu kaji hkrum ai, dik kamyet sha hkrum ai ni hpe laksan myit dum let tsawra u. Masum, mungkan ga hpe tsawra u. Hkungga lara ai hte, manu shadan ai hte, kumhpa kaba hku nna, Karai Kasang a hkrang bung sumla hku nna, tsawra lanu lahku nga u. Tara rap ra lam gaw, dandawng a dik htum ai arawn alai langai mi rai nga ai. Ma kaji ni pyi ginsup ai lam hta n tara ai hpe chye na ma ai. Dai majaw, tara kanu lam shi yawng gaw tara rap ra lam hte seng nga ai. Anhte a ten hta nawku hpung a shinggyim ngap ra masa hte seng nna sharin shaga ai gaw, Rerum Novarum kaw nna hpang nna, Gaudium et Spes ngu ai laika du hkra, ahkyak ai laika buk law law hta tara rap ra lam a npawt nhpang tara ni hpe gyin shalat ka da nga ai. Gade n na ai lai wa sai aten hta, Sinpraw Uropa hta Marxism hkrat sum mat ai hpang, ya aten na mungkan masa hpe yu yang, ndai shinggyim ngap ra masa tara rap ra lam hte seng ai sharin achyin lam hpe Sensimus Oenus ngu ai laika buk hta ginhpawm tsun da nga ai. Ngam nga ai daw hpe du na ra ai bat ni hta bai matut madat hkam la nga ga. Ya madun nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Panghkak Jau Ginwang Saint Patrick sara ninghtawn Lusu Zupra pa kaw shanu nga ai sara num Jacinta Lahpai Nang Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Lai wa sai November shata 4 ya shani kaw na praw 8 ya shani du hkra, Manmaw Sara Raw Ginwang jarit mayan tara hkaw sara, sara num ni a wut sawk hte hkumra zuphpawng hta ngwipyaw hkam kaja ai hte shang lawm lu la sai majaw, Wa Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Bai ndai wut sawk hkumra zuphpawng hta Manmaw Sara Raw Ginwang a sagu rem wa, Wa Sara Raw Raymond Sumlut Gam hkum nan wut sawk mungga shang jaw ya ai hta, tara hkaw sara ngu ai gaw, Karai Kasang a man e mung, shinggyim masha a man hta mung, prat dingsa shagrit shanyem ai hte ap nawng daw jau lu hkra shakut ra ai lam hte, Manmaw Sara Raw Ginwang tara hkaw sara hpung ni a director Wa Jau John Jangma Yung wa kaw nna mung, hkritung na ma shabrai ai gaw masha kaba hpe sat kau ai hta mara htam masum kaba nga ai, nga nna shadum jahprang ya ai hpe madat hkam la lu ai majaw, sagu rem wa Wa Sara Raw hte e, Wa Jau kaba John Jangma Yung wa yan hpe Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nna, sasana lam hta awng dang ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ya ten machyi makaw hkrum sha nga ai ni hpe yu lajang, tsi ya nga ai, tsi du, tsi magam kun kaji kaba yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, tinang hte seng ang ai magam bungli hpe e, n hprai sha, kangka ningtawn ai hku nna galaw gun hpai sa wa lu u ga, shanhte yawng a ntsa e mung Wa Karai Kasang shaman ya nna, grau na machyi makaw hkrum ai ni hpe grau ni ni htep htep tsi lajang ya lu u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai. Bai nna mung masa a majaw riyak jam jau lam amyu myu hkrum sha nga ai, Mumik hta shanu nga ai, kanau maru doi ra yan nu wa, shan gu ni yawng hpe Wa Karai Kasang bawsin makawp maga ya nna, hpa n hkrum n hkra ai sha shim lum ai hte hkawm sa lu u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Manmaw Sara Raw Ginwang, Namlim Ba Jau Ginwang, Munglu sara ninghtawn Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Myitkyina Sara Raw Ginwang Mugwang Jau Aseng, Namsheng mare lawp masum hta bai wa shanu nga let ni, ganbau magam bungli a majaw, Bangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ngai hpe shangai chyinghkai ya sai chyeju Madu nu yan wa hte RVA magam gun ni, RVA shiga hpe yu hkam madat nga ai ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai. 2025 ning na nlung nnan sha poi chyeju dum poi hpe e, jahpwi jau ginwang Pangwa mare hta e lu sa lawm lu sai majaw grai kabu ai. Pangwa mare na nawku hpung masha ni hte tara hkaw sara, sara num ni mung, tut e ngwipyaw hkam ja ra mu ga akyu hpyi ya ai. Chyeju dum poi misa hpe e wa nawng ya sai jahpwi ginwang up Wa Jau Peter Ung Sau Tang Kun hpe mung grai chyeju dum ai hte, Wa Jau galoi mung ngwipyaw hkam ja ai hte, nawku hpung masha ni hpe grau nna kaja ai hku na woi wan sa wa lu u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yungwi shadang labang John Tau Zawng shangwi shapyaw da ai, Ka Manawt Let Pyaw ngu ai Christmas yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namli ma jau aseng Hka San sara ninghtawn Hka San mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng Lana sara ninghtawn Bumsip Pa Hpyen Yen Kyeng lahkawng hta shanu nga ai. Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan Madu Karai hpe chyeju dum shakawn nngai. Hkying ten shagu hta dum nga ai chyeju madu chyinghkai Wa Yan Nu sak galu ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, aning Palai Mai Zin hte Kanam Hpaula Raymond Zaw Myu Awng, kasha ni Labang Mary Hkawn Nu, Teresa Lu Tawng, Mary Ji San, nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga hte, ma shan nau ni laika sanpoi ni hpe shin hkaja htai awng dang la lu nna, ya ten hta e shawng lam hta shagu shaja nga ai, Wa Wa Hpaula Htoi Awng, Kanau Hpaula Naw Nan, Nhkawng Pa Hpyen Yen kaw shanu nga ai, Kanau Hpaula Hkawn San ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte hkap madat la lu ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Laiza jau ginwang, Laiza Lakru Nhkrut Kawng kaw e shanu shingbyi nga ai Cecilia Maran Lu Bu gaw, myit dum nga ai ya ten hta, shawng lam shara shagu hkyen e mungdan a matu shagu shaja nga ai, myu tsaw share ninghkring ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, bai bumga shara shagu hkyen e nga nga ai, nu wa hpunau Jimban yawng hte mung, du na ra ai, Ma Yesu shangai wa ai Christmas poi hpe e, tinang du nga ai shara kaw ngwipyaw hkam kaja, kabu gara awng dang ai hte shang lawm lu mu ga matu kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Roslyn Labya Bawk Htoi gaw, ya ten hta Mawing kaw shanu nga ai Tsabawk Hkang Da Naw hte Nibawk Kun Dinghku nta masha ni, Tsadoi Hkang Da La hte Nidoi Kun Dinghku nta masha ni, yawng du nga ai shara kaw nna ba hkoi hkap madat lu ga, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Mai Jayang jau ginwang, Law Jawng Hpyen Yen kyem lahkawng hta shanu nga ai jan Teresa Maran Seng Pan gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. 2024 ning September shata 14 ya Manjak Wudang Bum, wudang shagrau poi hta, nu yan wa hte hpulum yan rau sha shang lawm lu ai. Dai ning gaw nu yan wa Bangsau mare de du wa nga masai majaw, nu yan wa hte n lu shang lawm lu ai rai tim, kanau Hkawn Seng, kanau Zau Htoi, kanam Zau Awng, Seng Naw Hkam hte anu wa ni yawng ngwipyaw ai hte wudang shagrau poi hta shang lawm lu sai. Lamu marang mung hkrak kaja ai hte, hpung masha ni mung grai law hkra misa shang lawm lu ai hpe mu mada ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Mai Jayang jau ginwang ni hte ni rawt jat galup ba wa hkra woi awn nga ai ginwang up wa jau hte hpung magam gun ni, hpung masha kaji kaba yawng Karai Wa grau nna shaman ya u ga, ngu akyu hpyi shakram dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Panghkak jau ginwang San Francis sara ninghtawn, Hkanan mare kaw shanu nga ai sara num Monica Hpau Yu Lu Mai gaw, shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai, anau ni hpe yak hkak ai lam gade law ai rai tim, kaji ai ten kaw nna dai ni du hkra makam masham lam tsawm htap nga sa lam, sahkrung bawng ring lam, galaw lu galaw sha chye wa hkra lam woi madun sharin ya ai, tsawra ai wa Yawhan Hpau Yu La hte nu Lucia Hpau Yam tawm yan, asak galu ngwipyaw hkam kaja let, pup ba ai lam ni hkoi mat lu ga matu, ngai kasha kyu hpyi ya nga let shakram dat ai hkawn kumhpa. Hkuhkai jau aseng Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai Nan gaw, ya ten lam amyu myu a majaw, machyi makaw hkrum nna, si rung si kawk hkan si si hkam la taw nga ai nu wa hpunau ni hpe, myu tsaw she ninghkring ni yawng hpe mung, Karai Wa kaw na shalan shabran shamai shatsai ya nna, hkam kaja myit ngwi simsa ai chyeju ni alawan sha lu la ga matu, akyu hpyi shakram dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Ka Manawt Let Pyaw ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. He, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.